kātaki, mou tuku mai ki heni ke tau talanoa. Saame 111, veesi ʻuluaki pea mo e ua. Te u tangaki ʻeku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻo haʻu mei fē ʻa e tokoni? ʻOku meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. Ke tau lotu. Ko hoku mālohinga koe, Sīsū ē. Ko e pā ʻo hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻe kāpui au he tau ʻa heli kau te au, te u hao pē ka ta ʻi ai, Sīsū. ʻOku ʻākailangi tau pea pata ʻi latu ʻa homau laumālie. He fofonga ola kuo hoko ʻi ʻapi ʻo Lomaiviti, kae ʻumaʻā ʻa e holo ʻo Maikeli ʻo Sēkope. He kuo taiki ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Pea kuo lilingi mai ʻa hoʻo kelesi, kuo taʻemālie ai ʻa Lakupeni, kae ʻumaʻā mau mei Moʻunga. Pehē kia Talimalanga, pea mo e kāinga ʻo ʻEne ʻAfio, Tama ko Lavaka. Ko e meʻa eni ʻa e pilinisesi, koeʻuhi ko e Maʻi Moana. Ka kimautolu, kae ʻumaʻā e lotu kuo mau hake atu ni, mau fai eni ʻi ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ko ia pē ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Tapu e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tapu e Tonga. Tapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi, tapu ki he Tapu mau mei Moʻunga, fale matāpule. Tapu ki he faifekau, ki Moʻunga, Nakonga mo e tau fonua. Kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē ʻoku lava mai he efiafi fakakoloa ko eni. Tau kau fakataha. Fakaʻilongaʻi ʻa e mahuʻinga e kaveinga ʻo e ʻaho ko e efiafi ni. Taʻahine Pilinisesi, moʻoni e himi, meʻa fakaofo ia, tau hao mai. Ko hono lea ʻoku tuku e kolōlia mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau tūʻuta lelei, ʻuluaki tolu e māhina. Fakalaumālie lelei ʻe he ʻOtua e feituʻu na. Laveʻi pē he motuʻa ni, ko e ʻuluaki kuata eni e taʻu. Kuo ua ia, faingamālie ke meʻa mai, ke ako mai. Naʻa ke meʻa mai ʻuluaki, polokalama e Tavahi Kena. Naʻa mau talitali pē ko e loto tāpuleʻanga. Ko e ʻaho ni, ke meʻa mai ki he loto fale, Maikeli ʻo Sēkope. ʻOku mau fakafetaʻi, ʻEiki, meʻa kotoa. Fiefia lahi, mau mei Moʻunga kae ʻumaʻā e kāinga. Ke mau talitali lelei e feituʻu na. Mālō hoʻo maʻu faingamālie, tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. Pehē ki he lea talitali, fakafofonga ʻa e mau mei Moʻunga kae ʻumaʻā e faifekau pea mo e kāingalotu, ko e mai he efiafi ni. Leveleva e malanga tatala. Mālō. Mālō. Taʻahine Pilinisesi, fakamolemole pē, ʻe Kuni. Kau fai atu pē ha kiʻi ongoongo, felāveʻi pea mo e afā ko eni naʻe ʻosi. Naʻe hoko pē ʻa e holo Maikeli, ko e senitā ia, fai mai ki ai ʻa e hūfanga mai ki ai ʻa e ngaahi fāmili. Naʻe niʻihi e ngaahi fāmili naʻa nau ngāueʻaki ʻa e fiefia. Loto lelei e talāsiti ke ngāueʻaki e holo Vaiteni, ko e senitā fanga ʻi he taimi ʻo e fakatamaki kaina. Naʻe ʻi ai pē e ngaahi, ko e fale ʻe ua naʻe holo ʻi ʻApitangai. Fakafuofua ki he fale ʻe ono naʻe haea ʻi he matangi. Naʻe toe ngaahi, ʻikai ke ʻi ai ha pekia, pe ko ha fakatamaki hoko, lavea ʻe hoko ki he taha ʻi ʻApitangai lolotonga ʻa e afā. Pehē ai ki he ongoongo, fai atu ʻi he feituʻu na felāveʻi, ka mo e tuʻunga naʻe ʻi ai e afā ʻi Longelewa. Ko e tui pē Taʻahine Pilinisesi, ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, ko e tau tokateu, koeʻuhi ko e fakatamaki fakaenatula. Ka tau toki situʻa mai ʻi he kahaʻu. Ka naʻe ʻi he tuʻunga māʻolunga ʻaupito ʻa e teuteu naʻe fai ʻe he kāinga. Holo mai ki tini, ko e kamata ai. Ka ko e ngaahi kato, ko e tupu tau lotolotonga. Ko e teuteu ia ʻa e ngaahi faʻē, koeʻuhi ʻo ka hoko mai ʻa e fakatamaki fakaenatula pe ko e hā. ʻA ia ko e ʻū kato ko eni ʻoku ʻi loto ai, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻatokoni, ʻoku ʻi ai e kasi, ʻikai ke u ʻilo pe ko ha maka pe ʻikai. Mo e letiō, ʻoku ʻi ai mo e telefoni, ʻoku ʻi ai mo e tuʻi kofu ai ko hoto fetongi, pehē ki he mohenga. ʻA e teuteu fai ko ia ʻoku mahuʻinga foki ke toki kamata ai he kāinga ni. Ka ʻoku ou tui kuo maama e fakakaukau, koeʻuhi ʻo ka toe hoko mai ʻa e fakatamaki fakaenatula, ʻosi mateuteu ke teuteu ki ai ʻa e ngaahi fāmili. ʻA kinautolu ko ē ʻoku nau ongoʻi taʻemahino e tuʻunga lolotonga honau kiʻi fale nofoʻanga. Pau leva ke nau ngāue mai ki heni, ko eni ko e fale hūfanga ko e senitā ia, ngāueʻaki ʻi he lolotonga e taimi fakatamaki ai. ʻOku ou tui ko e meʻa ko eni ʻoku lave ki ai, ko e ngaahi teuteu ia ʻoku fai he kāinga ni, ka ʻoku ou tui, tuku ange pē kia kinautolu naʻa ʻi ai ha meʻa ʻoku nau fie tokanga ki ai, mālō. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku ʻi ai pē tuʻunga mātuʻa ko eni, ke nau lava mai pē ʻo fakamatalaʻi atu, koeʻuhi e ngaahi teuteu ko eni ʻoku nau fai, koeʻuhi ke ke meʻa mai pē ki ai, ka ʻi ai ha fakatamaki fakaenatula, nau maau pē ke nau lele mo ia, koeʻuhi ki he fale hūfanga. Ka ko e kaunanga eni te ne fakamatala atu ʻene tokateuteu naʻe fai. Pea ʻosi mateuteu pē ki ai mo e kasa, pea ʻoku ʻi ai pē mo e meʻatokoni, ʻoku ʻi ai pē mo e maama, pea ʻoku ʻi ai pē mo e nāunau fakapē, pea ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi fetongi, ka ko e meʻa kātoa pē ʻoku ʻi ai. Ka ko e meʻa mahuʻinga pē ki he kiʻi motuʻa ni, ko ʻeku foʻi kakau fakafalemahaki. Ko e tō pē mahuʻinga ai. Ko ia ai. ʻOsi maau pē. Pea ko e meʻa ia te ke ʻalu ʻo fiemaʻu. Ko ia pē ki kato. he letiō, pea ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi kasa, mo e kiʻi faʻanamu, mo e telango, mo e masi, mo e ngaahi cracker, ko e suka, pea mo e pina vai. Pea ʻoku ʻi ai mo e kiʻi kasa ʻe taha hē, ʻoku ʻosi maʻu ai pē teuteu ke first aid, ko e ʻakau, mo e ngaahi band-aid, mo e ngaahi meʻa pē, ʻoku ʻi ai mo e kiʻi kato Tohi Tapu, ʻikai ke ngalo e kiʻi Tohi Tapu, ke lele pē mo ia ki fale hūfanga. Pea mo e ngaahi mateuteu pē ko eni, ʻe Taʻahine Princess ko eni kuo hangē pē ko e meʻa naʻe fakahoko atu ʻanenai, ko e fuofua taimi kia kimautolu ke mau fai ai ʻa e ngāue ko eni. Ka ʻoku mau fiefia, ʻoku mau ongoʻi ʻoku mau koloaʻia mautolu tuʻunga finemātuʻa. Ko e kamata eni koeʻuhi ke ʻi ai ha meʻa pehē ke mau mateuteu, ke ʻi ai ha ngaahi koloa ke tuku mavahe ke mau mateuteu, ka hoko mai ha fakatamaki ke mau mateuteu. ʻOku ʻi ai pē mo e kiʻi mohenga ʻosi maʻu pē koeʻuhi ke ʻi ai ha lelei, ʻoku ʻi ai pē kiʻi mohenga ke fai ʻaki ʻa e malu fale hūfanga. Mahalo ko hono kakato pē ia e fanga kiʻi mateuteu kuo fai ʻe he tuʻunga finemātuʻa ʻi he kolo. Mālō. ʻOku kole atu, kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa ʻoku nau fie manatuʻi, meʻa ke tokoni mai ki he kato ko ē ki fā. Ke mou tokoni mai ki he, naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe lava ke toe faʻa mai ki ai. Pea tau ke fakamatala ki he kato. Pea tau, ko e kapa mā ko ē, tuku ia heni mai kalapu. Mālō. Te u kiʻi tānaki atu pē kiʻi meʻa taha. Mālō. Mālō, mālō. Ko e sai e fale ni, ko e standby generator eni. Ngāueʻaki he, ko e meʻa pē ia ʻa e siasi, ka ʻoku ngāueʻaki ʻi he taimi ʻo e fakatamaki fakaenatula. ʻOku siʻi māmangia ai ʻa e kāinga ko ē ʻoku kumi hūfanga mai hangē ko e fakamatala ʻa Setuata, naʻe ngaahi fāmili naʻe ʻi heni. Pea neongo pē naʻe ʻikai ke mateuteu ke taʻofi e hū mai e vai he lua, kae fai e teuteu lahi ki ai ʻi ha toe fakatamaki fakaenatula ka hoko. Tokoni lahi e generator ʻa e siasi, ʻe tokoni e kāinga lava mai ʻo kumi hūfanga mai, Maikeli ʻo Sēkope, ko ia pē, mālō. Mālō, ʻene, hili ange ko eni e afā. ʻE lahi foki e palopalema ʻi he ngaahi kolo ko e vai. He naʻe puhi e tangikē ʻa e ngaahi kolo ʻe niʻihi. Ko e fakafetaʻi ko e mai naʻe hao. ʻIkai ke, naʻe tuʻu pē ke pule tau vai ke pamu pē vai ke ʻoua ʻe pukepuke pē mamafa. Tangikē ke ʻoua ʻe lava he matangi. ʻA ia naʻe aʻu ki he pongipongi ʻe taha mau holo ko ē matangi, mau vakai atu kei tuʻu pē ʻo tangikē. Ko e meʻa naʻa mau faingamālie ai e afā naʻe lele pē mau vai. ʻE ʻosi mai ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe toe tokanga ki ai ha taha. Ko e veke ta ke fetu na tani Princess, kai mua ki fakakoloa e kāinga ni. Ka lava ia, kai fakakoloa lea fakamālō ka tau. Makakati ka toki. Mālō. ki he ngāue ko eni ʻoku fakahoko ko ē he kōmiti afā kāinga Lavake. ʻOku mahino ʻaupito pē ʻa e ngaahi maumau ko ē naʻe hoko ko ē he afā. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau toe mateuteu ange, ka toe tō mai ha fakatamaki fakanatula. ʻOku ou fakamālō atu. ʻOlo pē ka ʻoku kamata ke tau teuteu. ʻOku mahino pē, pau pē ke tau teuteu ki he sino, ʻatamai, mālie. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa ke tau tokanga ki ai ki ʻapi, pea ke tau femahinoʻaki ai mo hotau ngaahi fāmili, hangē pē ko eni kuo kamata. Koeʻuhi ʻe ʻuhinga ia ko e foʻi taha pē ko eni ko e ʻuhinga ko e Tonga ni. Ka ʻoua ngata heni ka mou hokohoko atu pē ʻa e teuteu mo e femahinoʻaki ko ē ʻo tautolu ko eni he kolo. Mahino pē ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu ʻoku fiemaʻu ʻa e tokoni ʻi ʻapi. ʻOku ou fakamālō lahi atu he efiafi ni, mahino ka ʻoku ou tokanga ke mateuteu. ʻOfa mai. Mālō atu e Princess. Fai pē ke u fakamalumalu atu e tapu ko e tapu ko e tapu. Pea kiʻi fakamālō. Muʻa fakamālō atu ki he tupuna. ʻAi. Pea mai e kiʻi atu ko eni. Mai. Kamata ʻo mai muʻa. Tokangaekina kāinga Lavaka ke mateuteu ki he fakatamaki fakanatula. Fakamālō. Pea kāinga Lavaka, fakafofongaʻi atu e fakamālō ki he kōmiti. Kōmiti ko ia ʻoku nau tokangaekina e fakatamaki fakanatula. ʻOku ou mahalo ko ha kōmiti eni kuo ne tātānaki fakakātoa kitautolu. Ka houa, ka Tuvalu, Lomaiviti, Nupea, Halapā, pea kau mēmipa fakakātoa ʻi he ngaahi kōmiti ʻoku fai atu ai. Ko e kau kau ia ko fai hono fokotuʻutuʻu, fai hono pesini, pea fai hono fokotuʻu e kōmiti ko eni. Ke tokangaekina e fakatamaki fakanatula. Ko eni ko e meʻa taha ia ʻo kamata hono tau ngāue ki ai, ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kinautolu, ʻe tangataʻeiki kau, ʻe tuatā, ko e kia Maʻu Moʻunga, ʻe ke kāinga Lavaka. Fakamālō atu e taliangi ʻoku mou fai, ʻo ke poupou ʻi muʻa ko ia, ʻa ia ʻi he fakahaaku kitautolu ʻi he fakatamaki fakanatula. Ko ia, ko e fakamālō ʻoku ou fai atu. Fakamālō. Mālō. Mālō. Ko e tau kau, e tau kau. Mālō. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo e Taʻahine Pilinisesi ia, kae ʻumaʻā e kōmiti, pea ki he kāinga mo e kotoa pē ʻo e ʻaho ni, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Fakamolemole pē ʻo meʻa mai ʻo lululu pē fakataimi. Mālō. Mālō, Pita. Mobile, mobile. Mālō.